Лакрей вӑрманӗ паркӗнчи аттракционсемпе усӑ курнӑшӑн малашне электронлӑ енчӗкпе тӳлеме май пулӗ. Ӑна валли ҫӗртме уйӑхӗччен автоматика тытӑмне вырнаҫтарӗҫ. Уҫӑлса ҫӳреме вара ҫаплипех тӳлевсӗр кӗртӗҫ. Лакрей вӑрманӗнчи асфальт ҫулсен пӗр пайне ҫӗнетнӗ. Кӑҫал та ку ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Хӑтлӑх кӗртме Шупашкар хула администрацийӗ 15 миллион тенкӗ уйӑрӗ. Ҫав шутра автоматика тытӑмне вырнаҫтарма та. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртнӗ хыҫҫӑн пӗр администратор, икӗ кассир, аттракционсене кӗртекен 13 оператор ӗҫлӗҫ. Посетители приходят. Парка килекен ҫын касса патне пырать те карта туянать. Ун ҫине укҫа хурать. Унтан вара парка иртсе хӑйне килӗшекен аттракционсене суйлать. Малтанах хӑшӗнпе ярӑнассине шутламалла мар. Пӗри килӗшмерӗ пулсан тепринпе усӑ курма пулать. Карттӑна пӗрре ҫеҫ туянмалла, малашне паркри терминал урлӑ укҫа ҫеҫ хумалла. Юлнӑ укҫана каялла илме те юрать. Хальлӗхе икӗ терминал лартӗҫ. Парк ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, черетсем пулмӗҫ. Кун пек тытӑмпа пысӑк хуласенче усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне паркри аттракционсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.